I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Tērā ia Matariki ka rewa ki te pae. Kitea mai rā ko te aunga mai o te tou-ou, ka witi, ka witi, wano, wano, ara mai te toki, aumi e, ui e, tāiki e. Ka tika ki wai atu ai au i te rerenga o te manu korimako nei, ka whiua reretia ka tika, ana koia tēnei ko te aumi i ka rewa tāwiri ki te rangi, oti anō ki a rātou mā Te mana te i te i te tapu o te pō, tēnā koutou. Oti anō rā ki ngā mate ka tae anō nei ka ku'u atu rā ki te pō ki tua atu o Tāwauwau Ariki, tēnei tonu rā te tangi maioa kau. Oti anō rā tātou o te mata o te whenua kei te kaupapa tangata o ngā maunga waka-i, o ngā wai tuku ngākiri, o ngā whenua taurikura. Mauri ora, mauri ora ki a koutou nau mai rā ki Pupuke te wānanga e tū ake nei, e tangi ake nei, e mihi ake nei ki a koutou i tēnei wā, whakararau mai rā o koutou nei parirau e ngā manu onenga, e ngā manu kākākura. Arā, kāti rā tātou ki Wānanga Ngātahi rā tātou i ngā kaupapa kei mua i te aroaro. Nā runga i tērā e mihi ake ana rā ki te rangi, ki te whenua oti anō ki ngā wā i katoa ka tika. I roto i tēnei wānanga e nui ngā wāanga i kōrerotanga oti nō māku, i oti anō ai toa ake ki runga i a tātou i te aranga mai o Pipiri, o te aranga mai hoki o Puanga i te rangi. Nā runga i tērā, ko tā tātou nei whakataukī te wai ake nei, ā, koia, koia ko tēnei o tātou, ana, ka, kei a koe, ā, e taku karangarua e Mo'i, Ā, na kei a koe tā tātou nei whakataukī kōrero, nō reira ka tika kia oatu e au ko te kakau o taku tokotoko ki a koe, ā tēnā, karawhiua mai rā ō kōrero i runga i tēnei o a tātou nei reo irirangi Māori, Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei. Ko au te taupā kīhai i puawai aku moemoeā, e Mo'i, i a au te nako o tēnei o ngā kōrero. E pēnei ana te kōrero, kāti rawa te tangata te whakaiti i a ia tonu ki te whakatūtuki i āna nei mahi. Kei pōhēhē mai aia, ana, e kore take nei nōna ki ta whakatūtuki i ana mahi katoa, ka riro tērā āhuatanga ki runga ki a ia, wau te taupā, kīhai puawai aku moemoeā. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Ā, kāti rā e te tau ana au ngei mō i tēnā rawa atu koe i tēnā o ngā whakataukītanga kōrero. Ā, taku mōhio ko te tupuna, ko te tangata nāna, ā, i waianga mai arā ko tō tātou pāpā o Taranaki o Wanganui tonu arā Te Rangitiitaupārae, nāna tēnei kōrero. Otiia noa i tāpiritanga ake māku ki, ki, i ōku whakaaro otiia anō i ngā kōrero i rongo nō au, ā, mō tēnei o ngā kōrero. E mea ana kei a koe, kei a, kei te tangata. Kei te tangata te kaha, te mana e taea ai te whakatutuki i ngā mea katoa. Nō reira, ko taua taupā, arā taua ārai rānei, taiapa rānei, e aukati ana i a koe, nāu anō tērā ārai i anga, nāu anō taua ārai i anga, ā, nā, nā runga i tērā kei a tātou tonu te, te mana te whakatutuki. Nō reira, e kōrero whakamaara Tēnei ki tātou, ki te kaupapa tangata, ā, kei a tātou tonu te ngoi, te kaa o roto, arā, te whakatutuki i ngā mea katoa, ā, kei mua i te aroaro. E ai te mea na te wā, na te aa, ā, e ara i te mea me whakapae nā tangata kē, ā, i raru ai koe, ā, anei rā he tauira, ā, hei tāpiri noa ake, ā, tērā ia tētehi tangata ka puta i a ia te kōrero, Ā, kei āpōpō a ia, ā, ka tāpiki whakarunga ki te kōtii tonu o Taranaki, nō reira mai te take ki te, ki te kōtii. Nā, ki te kore tērā mahi e tutuki i a ia, ā, kei a ia tonu tērā. Āna mai i whakarite, ā, tana tau, te tau o ōna whakaaro me ērā ua katoa i kore ai a ia i eke, ā, panuku, eke Tangaroa rawa ana ki te kōti i o te maunga. Nō reira, kei a tātou tonu te kaha i roto i a tātou. Otirā anō tō tātou waka e pāpāo atu nei, 94 tāwaru te iarere te korimako o Taranaki, pupuke te wānanga tēnei. Kāti ake, e wai ake ana i tēnei wā ko te wāanga ki te taonga. Ā, tērā ia kua ruku ia e au, ā, ko ngā pātaka o mua, ā, o tua whakarere ai o, ana, kei reira tētehi o ngā taonga i kōrerotanga māku, nā runga i tēnā e te iwi, ā, tēnei me tīawe ake ana ki te taonga i kōrerotanga māku i tēnei wā. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Āna, he taonga, te taonga, he taonga i ara mai ai tawhito o te rangi, i ara mai tawhito o te nuku. He aha te taonga kei au hei kōrero māku i tēnei o tātou nei wānanga a Pupuke te, te wānanga nei, arā koia tērā ko te kono. Ko te kono he taonga tēnei ā, i wītikitia, i waiangatia mai ki te, ki te rau o te arakeke. Nā, ko ngā kono, ā, koia tērā ko ngā kono mō te kai. Ā, ngā kaikai nei, ā, ka whakamahia ia rā e, e te whānau, ā, i tō rātou papa kāinga nā ka kai. Engari arā anō ngā kātū kono. Ā, ko ētehi kono mō ngā rangatira anae, ko ētehi kono mō ngā ā, ariki, anae, ko ētehi kono kē atu, ana ka noho mai, ā, mā ngā tohunga. Nō reira, e ari te mea kotahi, ā, anae te kono mō, mō ngā tāngata katoa. Nā, mō ngā, ā, kono o ngā tohunga o ngā ariki, kua oatu ingoa ki ngā kono nei. Ana ingoa, ā, kua, kua oatu ki runga, hei whakamana, ā, i, i aua, i aua kono rā. Nā ētehi o ngā, ngā kono, ā, me kōrero tonu au mō ngā kono a ngā tohunga me ngā ariki, ā, ko ngā kai o roto, ā, bueno, kai, kai, kai runga noa ake. Ana, kei te rangi ikitia ērā ka tū kai na ka oatu. Nō reira, ko ngā kono a kua rangatira mai, ā, a wai mai rānei, arā, ā, ko, e, ko, e kono mō te mīti, ana mō te kiko, e kono anō mō te ika, e kono anō mō ngā, mō ngā taewa, otirā nō ngā ua o, o te whenua, e rite mea kotahi ana e te kono. Ana ka, na, ka pērātia, ka pērātia ngā kono nei. Engari i a au e kōrero ake nei, arā, ngā kono mō ngā tohunga me ngā ariki, ā, kua oatu ingoa ki runga, ingoa tupuna pea ki runga, ā, ingoa āhuatanga rānei ki runga. ā, i ngā kono. Ka mutu, ko te wāanga ki ngā kono a ngā ariki a ngā tohunga, arā ētehi kono mō te ia rangi, arā ētehi kono mō ngā wā tapu. Mō ngā wā tapu. Nā, i ngā wā tapu tōna tikanga kāre hoki mō te kai, mō te wā roa, e kai au te mai, kāre mō te kai. Ā? Engari e wā anō i ngā wā e kai ai taua tangata rā, taua ariki, taua tohunga rā, ā, e kā tūkono tēnā, koirā hoki te wāngai mānga, ka oatu mā tētehi tīrau, nā, kei te kōrero mō te tīrau o tua, arā, e rākau koi, e potopoto nei te āhua, ana ka wero ia te taewa, te kiko rānei, ana ka wāngai ia e tētehi atu. Ka wāngaia taua ariki rā, taua tohunga rā e, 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 e tētehi atu. Ā, pērā rawa te tapu o ngā mahi. Me te mea nei, arā, e tii ariki o, o tua rānō, o, o te ao hoatu, i pērā ngā kai a rātou, ā, i pērā ai a rātou i ngā wā ā, kai katoa. Kāre hoki ō rātou ringaringa mō te pā ki te kai. Pērā rawa te tapu o te unga nei. Nō reira, koinei ngā kātū kono. Nō reira, ki kōrero nō au, ko ngā kono ā, mā ngā tāngata pēnei au o te ia rā, ā, ana, e, e kono ā, noa. Engari e, e, e kātū kono mō te, mō te kiko, e kātū kono mō te, ā, mō te kai mātaitai, e kātū kono nō oki mō ngā kai o te tupu o te, o, no, ngā tupunga o te māra. Ana, ka rerekē. Ne? Ngā ariki nei e rerekē anō. Ana, ētehi ka wāngaia, a māngātia. Ana, ka oatu mā te tīrau, ana, tōtika atu ki te wā. Ka rere atu mō te whakapā atu. Na, ka pērā oki ngā toʻunga i ētehi wā. Kei te āhua o te, o te mai. I te mea pērā hoki te, e, e tāngata tapu ērā. E tāngata tapu ērā. Na, ki oki noa au ki te, ki ngā kono ku whakaingoatia, ku, ku tapaina ki te ingoa. Ana, i runga i aku kōrero e whakamana i aua kono rā. Na, he, he tapu hoki. Nā, e nui ngā kātū kono mō ngā kātū āhuatanga. Mō te waka tūwareware, e kono mō tērā. Nā, kei ētehi o ngā kawa, ā, ka, ā, ka tunua, ā, tētehi, ā, kumara, ā, ki Māoa, ā, ka tahi ka uri āere te tohunga me te iwi nui ki te tā i te ware ou, ana, ki te waka, ki te uaki, ana, ka tahi ka noho mai ko tērā kono, ā, hei pupuru i te mau, hei, hei pupuru i te kumara. Nā, ki ētehi o ngā kawa ka kainga e te tohunga, ā, taua kumara i roto i taua kono rā. Ā, nā, ko taua kono i muri mai ka noho mai hei tino taonga mō te apu. Ētehi wā ko taua kumara, kumara kei roto i te kono rā, ā, nā, ka uiua te kumara rā ki runga i te tuanui o te ware. Nā, ko te kono ka waiho atu hei taonga mō te iwi, ka whakairia ki tētehi wāhi. Ā, nā, nō reira, koina ētehi kātū kono. E kono anō hoki, ā, nui nei, ā, mō ngā kikokiko, ā, o te tangata. Te tangata, kei te kōrero mō te ira tangata. Nā, kaua atu ki roto rā. Ā, nā, i kai, ā, mā ngā toa, mā ngā tohunga. Nā ērā āhuatanga, me ngā kono e kōrerotia nei, i kōrerotia rā i tua wakarere me, ngā, me nāia nei tonu, ā, i te, te autapu, te autapu. Ana, e wāngai tērā, e wāngai tērā i ngā, i ngā atua, ngā atua. Ā, nō reira koinei ngā kātū kono e tātou mā, ki anō e kōrero ana i wāriki ake rā ki runga ki a tātou. Koia tēnei tō tātou wānanga, Pupuke te Wānanga, e kōrero nei ngā ētehi o ngā kōrero tua wakarere noa, ā, ngā kōrero o Te Ati Tupua, ana, ana i whakarongotanga ake mā tātou. Awena Korimako o Taranaki o 14 Tāwaru te iarere e wai ake nei, ā, ko kōrero ā, tupuna, koira te wāanga e wai ake nei, nō reira ki areare mai rā ngā taringa e te nui e te rahi ki ngā kōrero nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. A ka tino ake au i konei ka noho rarau ai au ka rau e aku maara. Ka rau e aku maara ki te ao o Kūteretere. Te ao o te tupua, te ao o te kaunga, te ao o ngā tātairangi, te ao o ngā tātai ariki, a rātou kua takoto mai rā i ngā wānanga o te pō. E, e toru ngā kōrero hei kōrero māku i konei. Ko tētehi he pātai i pātaitia mai ki a au, i a au e whakaako ana i ngā rā o mua. Ko te pātai, he aha te rerekētanga o te kawa me te tika? E ngā kupu nei, e arā ēnei. Nē, he pātai pai rā tēnei. Nā tēnei waka uatanga, nā Taranaki rāua ko Wanganui. Kei te, kei te mārama pai ake au, kei tēnā iwi, kei tērā iwi, ā, tāna nā whakamārama me āna ūnutanga o roto. Ko te kawa, ā, kia puta mai tērā kupu, ā, e karakia te kawa. Nā, tērā tētehi o ngā whakamārama kata e karakia. Ā, weno ngā karakia tapu nei, ngā karakia o te, o te kauwairunga, ngā karakia o te, ā, o te, o te ao tupua, ana, koirā, te kawa. Ka mutu ko te kawa e kōrerotia nei, ko ia tērā ko ngā whakaritenga o te ao o te taiao, o te rangi o te whenua. Nā, ko te kōrero i utaina mai ki runga ki a au, ina ka kite koe i te uranga mai o Tamanui-te-rā, ka ura mai te rāwhiti, ā, Tahi ana ka poutū haere ai, ā, ka eke, ana ka, ka tōrere, ka rere ki tana tōrengitanga, ana ka tō atu ki te, ki te rua. Nā, koirā te, te āhuatanga o Tamanui-te-rā. Nā tērā whakahaerenga, nā te ao tērā, e kore taea e te tangata te turaki. E kore taea e te tangata te ara me te kī, e taua Tamanui-te-rā, me ura kē mai koe i te uru, ka tahi koe me tō ki te, ā, ā, me tō kē koe ki te, ki te rāwhiti, ka, kare taea te tangata. Nō reira, ko tērā āhuatanga, tērā rerenga, tērā rerenga o te rā, te rerenga o te rā, e tou tērā mō te kawa o te ao. Ka rite tonu ki te rākau, e tika ana, kei te mōhio tātou, me tupu te rākau mai te kākano, tupu whakarunga mai i a Papatūānuku. Koirā te tupunga o te rākau, ahakoa pēhea. Nō reira, koinei ngā whakaritenga o te ao i whakaritea mai ai, mai te oroko tīmatanga o te ao tae noa mai ki konei. Nō reira, e kawa tērā, e kawa tērā, koirā ngā whakahaerenga. Ā, ko te wānga ki ngā tikanga, koia tērā ko ngā mahi a te tangata hei whakatutuki i te kawa e kōrerotia ana. Nā, he oki noa au ki te kawa. Ētehi kawa e mōhio nei ā, i roto i a Taranaki Wanganui nei, ā, ko te pāeke. Tērā te wā ka tae ki tētehi pōiri, ana ka tū te au kāinga ki te whakamihi atu ki te manuhiri kua tae mai. Ka mutu ngā kōrero a te au kāinga i te paepae tapu tēnei, ana ka whakawhitia ko te mauri ki te manuhiri. Na, e, e pāeke tērā. Tērā, e, na, e kawa tērā. I te mea e ai i kī ai e kawa, i te mea i whānau mai te kawa pāeke i te wā i a Ranginui rāua ko Papatūānuku e pipiri tonu ana. Ana, koirā te wā i whakaaetia tētehi wāanga o te whānau, ngā tamariki a Ranginui rāua ko Papatūānuku, ki kōrero. Ka mutu ana tērā kōrero, ka whakautia, ā, ki kōrero mai tērā taha o te whare. Ana, koirā, ko te, ko te wai, kei te wai te, te, te kawa o te pāeke. Nō reira, koirā ka kīia e kawa tērā. Tā te mea i whānau mai te kawa o Pāeke, i whānau mai arā, i a Ranginui rāua ko Papatūānuku, i te wā e pipiri tonu ana rāua. Nō reira, ko te tikanga me kūangaia e te tangata, me tautoko atu i te kawa i tupu mai ai, i whānau mai ai i te ao atua. Nō reira, ko te kawa, ko ngā whakaritenga i whānau mai i te ao atua, ka tahi. Ka rua, ko ngā tikanga e tautoko ana ana i aua kawa rā. Kia hoki anō au ki te pāeke hei waka mārama kau ake. Nā, ko te pāeke tērā, koirā te kawa, ka tū ko te aukāinga i te tuatai, ā, muri ai ka whakawhitia ko te mauri kōrero ki te manuhiri, kei te mārama rā tātou ki tēnā. Ā, ko ngā tikanga, ā, anei, ā, ko wai kei te tū, ā, i te paepae aukaea, ā, mā wai e wāwā i ngā kōrero, mā wai e ērā, e tikanga ērā. Nē, arā, mā wai oki e ā ngā waiata ka waiatatia, na ka noho mai te tangata ki te aro atu, ki te tautoko atu i te kawa mā roto i ngā tikanga. Ā, ngā tikanga e mea anga ana te tangata. Ka, koia tērā, ka tikina atu ētehi tūru, he tūru roa rānei, Ana hei pae ērā āhuatanga a te tangata hei tau, i, me āna tikanga, ko te tikanga hoki e mea anga ana te tangata, arā, hei tautoko i te kawa. Nō reira, koirā te rerekētanga. Kei ētehi kōrero ko te kawa nō te rangi, ko te tikanga nō te whenua. Ko, koirā pea te whakamārama ā, māmā noa. Māmā noa. Nō reira, koirā, ā, e tātou mā, ā, ngā whakamārama mai ā, ki a, Nā, i roto i ngā tau mō te rerekētanga o te kawa me te tikanga. Ko te kawa nō te ao atua, ko ngā tikanga, arā, nō te tangata i anga hei tautoko i ngā kawa. Nā, nā runga i tērā ka mawiti atu au ki tētehi atu o ngā kaupapa kōrero. He kaupapa tēnei e, e kaha kōrerongia ana i, i roto, i roto i a tātou, i tō tātou nei, i tō tātou nei ao tonu e, e tātou mā. Ana e anga tonu ana, ana ki, ā, ki te wā anga kia Matariki, kia Puanga. Ā, āna, ā, ki roto i a Taranaki ki te māraki kaa rongo ana i a Puanga me kōrerotia. Engari kia matua mārama mai kei konā tonu a Matariki. Ā, kei roto i te iwi nei o Te Mātonga o Taranaki ngā rau ko, ko Matariki kē kei roto i ā mātou nei karakia. Ko te take kei tō mātou nei wā i e kaa kitea ana a Matariki. E, ka, kei, te, kei te kaa kitea a Matariki i reira. Ā, nō reira, kei reira ngā wetu e rua kei roto i a Taranaki. Kei roto hoki i a Ngāti Ruanui, ētehi o ngā kōrero mō Matariki anō hoki. Ana, kei roto i ngā karakia taketake, ana i waiotia mai ai e ngā mātua, e ngā tupuna, nō reira ka noho mai. Me te mea nei, kei te puta atu koe i ngā wā inei i a Ngā Rauru rāua ko Ngāti Ruanui, i te wā e pua mai ana, i tēnei wā tonu, e pua mai ana a Puanga rāua ko Matariki, mārama tonu te kite atu i a rāua, mārama tonu atu. Nā, mā, mā ea, mā te tai moana. ma te tai moana. Nā, nō reira, koirā ka pērā, nā, e tātou mā. Ā, ko te take e kōrero pēnei ana au, i te mea, tērā ia ētehi kōrero kukore a, a Matariki rawa i roto i a Taranaki, ā, kāre tērā i te tino tika. Ā, mea, kei roto i a Taranaki tonu, engari kei te mātonga, ā, ia e kitea ka atia ana. Nā runga i tērā, koirā ētehi o ngā kōrero, otirā anō hei toa atu, ā, mā runga i tō tātou wānanga, mā roto i tō tātou wānanga, pupuke te wānanga, Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Te wai ake nei, taro ake nei e tātou mā, ka whakarongo ake rā tātou ki tētehi kōrero. Ā, ko te, ko te puna kōrero nei, ko te mātanga nei, ko te, ā, māku tonu e kī e tōunga, arā, tōunga kikorangi nei ko Rangi Mātāmua. E kōrero tēnei opukina e mā runga i a Pupuke Te Wānanga i mua, ā, e kōrero nei a Rangi Mātāmua mō te kāhui whetū, mō te ao whetū, ā, te take ka kī au e ao, koirā hoki e ki ō mātou kōrero oki, ā, ko ngā ao whetū. Ā, kāre pea ēnei kōrero nā iwi kē, engari anei a Rangi Mātāmua e kōrero mai ana ki tātou me ēti o ana kōrero e pā ana ki te rangawhetū o te rangi. Kāti, e Rangi e, kei a koe te kōrero. Ā, e wai ake nei, ā, e whakarongotanga ake mā tātou ana, ko te koroeke nei, ko te tohunga nei, a Uirangi Waikerepuru. Ā, ko Uirangi Waikerepuru tēnei, ā, e tuku nei i tētehi ā, kōrero karakia ruruku nei i, ki runga o Pariaka, i, e, ki, ki te waka nui, ā, i te wāanga ki ngā whetū pēnei i a Puanga mā. Nō reira, e whakarongotanga ake mā tātou, ā, kō atu o tērā, ā, kia tīmata hoki aku pātai, ā, mō ngā whetū. Anei te kōrero a te kaumātua, a te pa ake nei, e wai ake nei. Te tūrama kai runga, te tūrama kai raro, te tūrama kai te pūrākau e tū mai nei. Kia unu atu ki roto i a koe e te rākau, kia muramura mai koe ki te pō, kia muramura mai koe ki roto o Pariata. Ki ngā mātua, ki ngā tūpuna. Kia ora mai ko rātou. Huakina, huakina. Huakina te umu kia nui. Huakina te umu kia wera. Kia pūpū ake i te pō nei. Ngā ngārahu kia werawera mai kia mahana ai te tangata. Koia rā, koia rā, e wera, e wera, werawera mai rā. Kia rere ō hungahunga ki te rāngi, ki te pō, ki ngā whetū, ki konā kōrerorero atu ai ki ngā whetū he tangata kai raro, e kā mai rā te ahi, e tū, e wera, e kā mai, kā te pō, kā te ao, puta ki te ao mārama, ki he mauri ora! Kia ora tātou! Happy New Year! Tēnā anō tātou, heoi anō e koro ahakoa koe i te mate e ora tonu nei, ā, e, e kōri'i tonu nei ko tō reo ki waenganui i a tātou. Nā, nā, tō, tō tāua tau, taueke e, Erangi, arā, te uirangi e kōrero mai rā. I pari aka tērā o ngā uatanga i tū, e wakanui ana i ngā whetū, ana, e kōrero ana te kaumātua e wera, nā, kua, kua tauna te a'i, ā, e umu, tēnā, i roto i ō, i tō mōio, he aha te tino tikanga o te tau a'i i te wā e wakanui i ngā whetū? Ā, kia ora e hoa. Ā, kia mōhio koe, kei te tangi tonu te ngākau, ā, ki, ki a Huirangi, tērā, ā, kaumātua, ā, tohunga o te ao Māori kua ngaro i a tātou. Ā, nō reira, ā, hotu kau ana te tangi a te mapu, ā, ki a Huirangi, otirā ki a rātou mā, ā, kua riro ki te pō. Ā, He mahi nui te tahu ahi ki ō tātou mātua tīpuna. He nui ngā tikanga, he nui ngā kōrero mō te ahi i roto i ngā karakia, i roto i ngā tikanga. Ko te āhua nei, ko tēnei ahi, he ahi, ā, he ahi whakanui i te tau hou Māori, ā, ko te ahi e mōhio nei au i tēnei wā, o te umu e mōhio nei au ko te umu kohukohu whetū. Ko te umu kohukohu whetū te umu, ā, i whakaritea, ā, i te wā o Matariki, ā, ā, kia ko Puanga ki ētahi engari ko te umu kohukohu whetū, ā, e hāngai ana tērā kōrero ki a Matariki. Ko te mahutatanga mai, te putanga mai o Matariki i te marama o Pipiri, i te wā e tangaro ana te marama ki te rangi, ā, i mua i te whitinga mai o Tamanui-te-rā i te ata hāpara, ka tunu kai, ka tahu ahi, ka tunu kai, hei whāngai i a Matariki, ā, nō reira ko te kai i whakaritea e ai ki ngā kōrero ko te hautapu. Nō reira ko te tikanga ko te whāngai te hautapu. Nō reira kei te whāngai koe i tō atua, ā, kei te whāngai i a Matariki mō te nui o te hōmai. Ā, ko ngā, ko te taiao, ko te, ko te ngahere, ko te māra, ko te wai māori, ko te, ko Tangaroa, ā, ko ngā mate o te tau kua hipa, ko te pitomata o te tau kei mua i te ihu, nō reira ka mahi te umu kohukohu. I te putanga mai o Matariki, ka huaki nei te umu, ka rere te kohu Te, o mai te umu, koirā e kīia nei ko te umu kohukohu, ki te whāngai i a Matariki me ngā whetū o te tau. Koirā i roto i te wai, i te karakia e mea ana, Matariki atua ka eke ki te rangi e rō nei e, whangaia iho ki te mata o te tau e rō nei e. Nō reira kei te whāngai koe i a Matariki mā te mata o te tau, ko te hautapu tēnā. Puanga atua ka eke ki te rangi e rō nei e, whangāia iho ki te mata o te tau e rō nei e. Nō reira kei te whāngai koe i ngā whetū, whānui atua ka eke ki te rangi e rō nei e, whangāia iho ki te mata o te tau e rō nei e. Whāngai koe mā te hautapu, kei te whāngai koe i ngā whetū heri kai mai, ngā whetū heri mai i te kaihaukai, i te ora, i te hauora, ā, ki a tātou te tangata e noho mai nei, ā, ki te mata o te whenua. I roto i te mihi a Huirangi ka mea ia, ā, E wera, e wera, e wera koutou ngā whetū ki te rangi, ko tātou te tangata kei te mata o te whenua, nō reira, ko ia hoki tērā e kōrero nei mō ngā tūhonotanga i waenganui i ngā whetū kei runga i a tātou, me tātou tonu te tangata e noho mai nei ki te mata o te whenua. Mm, tēnā koe, tēnā koe i ō, i ō whakamārama. Ko te rangioki nei ka titiro tātou, kei te wera ia i tēnei wā. Arā, e korakora mai ana, e kānapanapa mai ana te umu o rangi. Nō reira anei te umu o nuku, nā te tangata i tau, ana, ai waka tūhono, tēnā koe. Nā wai tau te a'i i roto i a koe ki te wai atu i tēnei kaupapa? He hoa pai, pai tēnā pātai. Um, i hia whakatipuranga um, uh, i mui i a au, uh, ko taku tipuna, ko Te Piki Kōtuku te ingoa. Uh, tēnei uh, tipuna nō Te Arawa, nō nā Ngāti Pikiao. Uh, uh, koinei te tipuna uh, kai roto, kua, ka kōrerohia i roto i ngā mahi haka a Te Piki Kōtuku o Rongomai, ā, ko Te Piki Kōtuku te ingoa. Ā, nāna ko Himiona. Himiona ka hūnuku mai ia ki Ruatāhuna, ka moe i, e, ko Te Piki Kōtuku he tohunga whaiwhaiā, he tohunga kōkōrangi hoki tērā. Hana, ka riro te mana o te tohunga, o te rangatira a Te Piki Kōtuku ki, ki tana mātāmua ko Himiona. Ka haramai a Himiona ka moe i tō mātou kuia nō Ruatāhuna, ka whānau mai ko ngā uri, ko te mātāmua, ā, ko Te Kōkau. Ā, ko Te Kōkau, he hāwhe Tūhoe, hāwhe Te Arawa tērā, me tana tama ko Rāwiri. Ā, ko Te Kōkau tētahi o ngā kaimanaaki i a Te Pēhi. He tangata, he tohunga kōkōrangi, he tohunga whaiwhaiā hoki a Te Kōkau. I roto i ngā tau 1800, ā, 90 aha nei ka tīmata ia te tuhituhi i wana kōrero mō ngā whetū. Ka oti te pukapuka, he pukapuka mātotoru nei, ne, 400 whārangi te nui me te mātotoru o te pukapuka ka hoatu ki tana tama ki a Rāwiri i oti te, te pukapuka i te tau 33. Um, kai te, i te wā e manawa kiore ana a Rāwiri, ka tuku ia ki te, i te pukapuka ki taku koroua, ki tana mokopuna. Hana, mataku katoa tērā koroua. Ha, ka hūnuku ia ki te horo whenua noho ai ka moe taku kuia, ka waiho ia i te pukapuka ki tana kāpata neke atu i te 50 tau. Ka noho ki reira, kāre i rāwekehia e taku koroua, mataku ia. Hana ka whānau mai ahau, tana te mokopuna a waha papā nei, ui mākihoi, ā, ka haere au te whare wānanga i a tātou i te whare wānanga e hoa rauru. Ā, i te wā i tīmata te iwi Māori ki te whakanui i a Matariki. Ā, ko taku pāpā Pou Tēmara tētahi i roto i ngā hui i te Papa Tongarewa, Tongarewa, e kōrero ana mō Matariki. Hoki au ki te kāinga ki taku koroua ka mea pātai atu ai, Koro! Hai te mōhio koe ki ngā kōrero mō Matariki, ka kata mai ia. Haere ki tana rūma ka hoki mai me te pukapuka nei. Pēnei pea te nui o te mātotoru nei. An, tata ki te 1000 ngā ingoa ngā whetū Māori kei te pukapuka. Ia whetū he kōrero, ā, he kōrero mō ngā kāhui whetū me tētahi mapi whetū kia mōhio au ko tēhea whetū tēhea, he aha nā kōrero mō ia whetū ka homai ki au. Nō reira, i āta rangahau ahau i tērā kōrero. Kei roto i taku whakapapa, kāore au te mōhio i tērā wā, kei roto i taku whakapapa tēnei mea te tātai arorangi. Nō reira, ka mate haere taku koroua, Ā, i kua tīmata kē taku rangahau i te pukapuka, ka mē mai ki au, te pukapuka kei a koe, kaua e tuku. Puritia. Nā tō tipuna tērā pukapuka he tapu. Mea atu, ā, ka pai. Engari ko tana ōhākī mai ki au, ka mē mai ki au, Engari ko ngā kōrero kei roto i te pukapuka, tukua ki te ao Māori, tukua ki a, ā, kia Parawerānui te rongo o te kōrero me ngā kōrero kai roto i te pukapuka, ki te kore ka mate ngā kōrero. Nō reira, koinei te take e whai ana ahau i tēnei kaupapa, ā, kai te whakanui au i te kōrero a taku koroua ki a au, ki te tohatoha haere i ngā kōrero, ā, ki te ao Māori hei oranga, ka tahi ka rua, ā, kai taku whakapapa tēnei mea te tātai arorangi, mai, mai, ā, nō reira, koinei pea te take e whaiwhai ana ahau i tēnei kaupapa. Hoa māringanui rā tātou katoa i ō, i ō tupuna, te taka tonu mai ki a koe, ana, ana e toha mai nei, e tuku mai nei, i ēnei maramara māramatanga ā, hei, hei oranga mō tātou. Tēnā koutou. I runga i tērā, ka hoki aku mahara ki te kotahi rua tau kua, kua pahure ake nei, i tae ake au ki tō kaupapa kōrero mō ngā whetū ki Wanganui. Ia ia nōku te haere atu, mātakitaki i te tangata nei. Kua rongo ake au, kāre mōhio a tangata whetū koe. Nō reira, tae ake, kia, kia kite nei he pono te kōrero. Nō reira, ka tae atu, nā, nō te taenga atu, e hoa, mīharo katoa au. Tētehi kōrero mō Taranaki i tino pātata ki taku ngākau, ā, mō Matariki. I te mea koirā ki roto i a Ngā Rauru iwi, e kaha kē mātou o mātou tupuna te kōrero mō Matariki. Engari tēnei kōrero i puta mai i a Tītokowaru, tēnā, i, i, i tikina mai tērā kōrero i hea? Mō te tahi ki tahi ki a Pipiri. Ā, te tahi ki a Pipiri. Tērā kōrero, he wareware au i, i tīkina tērā kōrero i hea, ā, engari e mōhio au, tērā tētahi kōrero i waenganui i a Tītokowaru me Tāwhiao. Ā, ka kōrero, ā, ko Matariki te kai ruri, rūri o te tau. Kei roto hoki te tuhituhinga o taku tipuna tērā kōrero. Nō reira, ā, kei pōhēhea pea ētahi o tātou, ko Taranaki anake, ko Waikato anake ngā, ngā iwi e kōrero ana mō Matariki, ko ia te kairūri o te tau. I, kua tuhia hoki taku koroua i tērā kōrero, me tana whakamārama, ko Matariki te whetū e whakaine, koirā te, te wairua o te kōrero, ko te kairūri, ā, pēnei te ruler nei, koia te kaiwhakaine i te tau Māori. Nō reira, i te marama e tika ana ko Pipiri, i te wā e tangaro ana te marama, ka kite pū koe i a Matariki e, i mua i te whitinga mai o te rā, koirā ngā tohu e toru kia mōhio mai te tangata kua hīmata te tau hou Māori. Ki te kore koe e kite i a Matariki i te marama o Pipiri, i te wā e tangaro ai te marama, kare koe i kite i a Matariki kei raro tonu i te, i te pae, ā, ka mōhio koe 13 kē ngā marama o te tau Māori i tēnei tau. Nō reira, koirā e kī ai ko ia te kairūri, ko ia te, te kaiwhakaine i te tau Māori, ā, kia mōhio koe kei hea koe i roto i tō maramataka Māori. Nō reira, he ātaahua ērā kōrero, waimaria hoki ahau i ngā tuhituhinga me ngā kōrero i waihotia mai e te hunga pēnei i a Tītokowaru, pēnei i a Tāwhiao. Tēnā koe e Rangi. Oti anō e te iwi kei te whakarongo mai koutou ki te korimako o Taranaki, ā, ko tēnei o ngā hōtaka, ana ko Pupuke te Wānanga, tō tātou māringanui kua tae mai a Rangi Mātāmua tēnei mātanga, ā, ki waenganui i a, i a tātou. Kei te kōrerotia te rangi, te whenua e māua, oti anō a te wānanga ki ngā whetū. E Rangi, kia mau tonu au ki a Matariki, ko tētehi o ngā kōrero o te tonga o Taranaki e mea ana, ka puta mai a Matariki i te pae, ā, koia tērā te tīma, te, te wā, ana, ko te wāanga ki te kai e kōrero nuitia ana, ā, ki te wai māori, ki te wai Tangaroa. Engari, ko, ki, ki mātou, koina te wā ka tīmata ngā whare wānanga, ki te wānanga. Ā, e kōrero ōrite anō āu? Ā, e, e hāngai ana tērā ki ngā kōrero kei a au, ā, ki ngā kōrero hoki kei Te Tai Rāwhiti, ā, i te mea ko te, ko te, tātou ināianei, neha, ā, ka tae te raumati, ā, ka whiti mai te rā, ka haere tātou ki tātahi ki reira pāinaina ai. Mm. Ā, koirā te wā whakatā. Koirā te wā, ā, ka, ā, ka whakatā tātou, ā, ka moe roa. Engari, ki ō tātou mātua tīpuna, ko te raumati te wā mahi. He mahi tērā wā, he nakinaki māra, he whakatō kai, he, he hauhake, ā, he whakatipu i ngā, i ngā hua, ā, he kohi wahia mō te takurua. Ko te takurua te wā whakatā, i te mea kāore he mahi i roto i ngā māra, atu i te piharau me te kererū, kāre he mahi, ā, kei te kai tātou i o ō tātou tīpuna i tērā wā o te tau i kai rātou i ngā ā, kai kai roto i te rua, kai roto i ngā pātaka kai, ngā whata kai. Nō reira, e wā, i tērā wā, kei te wātea te tangata ki te noho ki te wānanga, ki te noho ki te ruku, ki te rētōtanga, ki te hōhonutanga o ngā kōrero, ā, tērā tētahi kōrero, ā, mō te aho matariki. Ko te aho matariki e kōrero ana mō he heke, he, he mātauranga heke iho ā, mai i a Matariki ki a tātou te tangata. Nō reira, ko te hōtoke, ā, tētahi wā pai ki te noho tahi, ki te wānanga, ki te ruku hoki ki te hōhonutanga o ngā kōrero. Āna, ka kitea te māramatanga tonu i roto i tērā āhuatanga, nē. Ana, ka piri ki te ahi me ērā āhuatanga, ana, ka hui ngā tohunga me ā rātou tauira. Wēnō, i te mea kua, kua kaha haere koe i roto i tēnei, i taku moe o 20 tau neke atu pea, ā, peange, ā, te roa koe e wānanga ana, ā, i ngā, ngā āhuatanga o te rangi. Ko tētehi o mātou kupu o roto o, o Taranaki ko te ati tupua. Na, ko tētehi o ōna whakamārama e kōrero ana mō ngā iwi e noho ana i ngā whetū o te rangi. Ana, he, he, he aliens e kīia nei. Kua kite kōrero pērā koe i roto i ō rangahau? Uh, mō te kupu, mō te kupu aliens, nē a, mēnā ka kōrero aliens, katahi ka whakaaro tātou mō ngā, uh, mō te hunga kākāriki nei te tai, uh, pakupaku nei, uh, e, ki au nei, uh, i mōhio tātou tīpuna uh, ki tēnei mea ngā tūhonohonotanga i waenganui i a tātou e noho nei ki te whenua me te iwi kei te rangi me ngā whetū. Ā, e kōrero ana ahau mō Tamaiwaho. Ko Tamaiwaho tētahi o ngā tīpuna i heke mai i ngā rangi, ka moe i a Te Kura i Mōnoa, ana ka puta he uri. Ā, ka kōrero au mō taku tipuna kui a Hinepūkohurangi i heke mai i te rangi, ka moe i a I a te maunga, ka puta mai ko ngā pōtika, ka puta mai ko mātou te iwi e noho nei ki ngā whārua o Te Urewera. Ka kōrero mō Ngāti Rangi, kai te kōrero au mō te whetū i tau ki te whenua, ana ka puta he uri. Nō reira, he nui ngā kōrero pēnei i a Tāwhaki, a Tāne, ka piki ki te rangi, ki te tiki kōrero, ki te tiki mātauranga, ka heke mai ētahi o ngā uri mai te rangi ki te whenua, ā, nō reira, o tātou tīpuna kare rātou i mataku ki te kōrero mō te iwi e noho atu rā ki te rangi, ā, ko te hunga i piki ki te rangi, i hoki mai ki te whenua, ka piki atu anō, ka hoki ki te whenua, ka moe te whetū i te tangata e noho mai nei ki te whenua, nō reira, Mēnā he, he aliens tērā, e aua. Engari, mēnā ka uru mai tērā ingoa Pākehā ki ngā kōrerorero, oh, kei te āhua raruraru. Engari, mēnā ka kōrero uh, uh, tīpuna tātou, ka kōrero tupua, ka kōrero atua, ā, tino mārama ki te hinengaro Māori, tino mārama hoki ki te wairua Māori uh, tērā āhuatanga. Nō reira, ā, e, e mōhio tātou tīpuna, kei ia iwi ngā kōrero mō te hunga i haere ki te rangi me te iwi i heke mai i ngā rangi. Tautoko, tautoko, koia tērā. Kei a tātou katoa ērā kōrero, mō ō tātou tūpuna kei reira tonu, ana, ko te hunga i eke mai, i hoki atu anō. Wēnō, i runga i tērā, ā, he nui ngā māuiui a te iwi Māori. Ma, mate, ā, e aha nei, manawa nei, mate huka nei. Ku kite koe, ka ki te moe ora tātou, ko te mana o ngā whetū he mana nui. Nā, ku kite koe i roto i tō rangahau, i ō rangahau rānei, ā, i ētehi uarai e ora mai ai tātou i ngā whetū, He hoa, me pēnei pea taku kōrero he nui, nui, nui nei ngā tohu kei te rangi, ā, ngā tohu kei ngā whetū, kei te maramataka, ā, ā, kei te taiao. Ko te mate pea, ko te matea pea kua motu ngā here a te tangata ki tōna taiao. Koirā pea te mate. Koinei pea te mate kua pā ēnei mate katoa ki a tātou te tangata. Kua wareware tātou, nō reira, he Māori tonu tātou ā-whakapapa, engari ko te nuinga o tātou kei te noho Pākehā i tēnei ao hurihuri nei. Nō reira kua pā mai ēnei mate ki a tātou. Ki au nei, mēnā kei te tino hiahia te tangata ki te kimi i te oranga mōna, kei te hiahia ki tōna ao Māori, kei te hiahia hoki ia ki te, ki te, ki te whai. I tōna Māoritanga, i tōna iwitanga hei oranga mōna, kaua e wareware ki te taiao Māori. Me hoki atu ki te kimi i ngā tūhonotanga. Āe, kei te mōhio au kua kite au i roto i ngā tau ētahi tohu kei te rangi, e tohu ana mō ētahi āhuatanga. Ā, anei pea tētahi kōrero, i te mea kua kōrero koe ki a Paraone Neha, ka kōrero rānei koe ki a Paraone? Me, mēnā ka kōrero atu anō koe ki a Paraone e hoa, me kōrero koe mō te tohu i kitea nei e māua i a māua e hoki mai ki Kirikiriroa i tētahi pō. I tae atu ki te kauhau Matariki ki te pani, nā, ki te pīnakitanga o te reo Māori ki Tāmaki. Ā, i hoki mai, i te hokitanga mai, i te takiwā o Rangiriri pea māua, i ko au e taraiwa ana, Kātahi he, he, i tērā pō, he tino pai te pō, paki te pō. Ā, ka napanapa ngā whetū i te rangi, me rawa ake ka hipa mai tētahi mata kōkiri. Ā, mata kōkiri ka hipa mai, i mua i a māua ka hipa mai, e whero, whero nei te tai, me rawa ake ka pākarukaru haere. Pākarukaru haere, i mua i te kanohi, i kite atu māua i tēnei āhuatanga, tēnei tohu e haere ki te uru. Karau i kōrero, kare tērā Māori i kōrero, engari mōhio au kei te hehe te Māori te pātai mai ki au, ana, ka titiro, ha, nā wai, nā wai, katahi ka pātai mai, well, koirā te wairua, well, nō reira, me atu au, he aha? Goes, well, he aha te aha? He aha tēnā tohu? Me atu, e hoa, kei te mōhio koe, mēnā ka pākarukaru mai, ā, te matakōkiri, he tohu mate. Ka pātai mai, ko wai te mate? Me atu, e aua, engari kei te rere ki te uru. Kei te rere ki te hauāuru, kei te rere ki te uru, nō reira, ā, te rere ki tērā takiwā. I te ata, i tangi mai taku waea, Mea atu au, ah, kia ora e hoa. Mea mai, e hoa, kua mate a Anzac Pikia, kei te kawea atu, ka whakahokia atu ki, ki Kāwhia. Anei te rere pērā te matakōkiri i tērā pō. Me kōrero koe ki a Paraone, he tohu tēnei. Engari ki te kore koe e mōhio, ki te kore koe e titiro ki te tohu ki tō taiao, e kore koe i te, E kore koe mārama ki ngā tohu kei muri i tō ihu. Koinei tētahi āhuatanga. Ka pai, ana, nā roto i a kōrua ruku, ka, ko tonu kōrua ko Paraone ki te ruku ki tērā ao, ana, i runga tonu i ō kōrero, inā ka tīmata tātou ki te waka kotahi atu ki te ao, ana, ka, ko te ao tērā ka waka kotahi mai, me ōna tohu maha. Ā, ki kōrero tāua mō te wāanga ki te mana o Māina, o Rona. E mea ana te kōrero ka taea e ia, he mana tōna hei hūrorirori i ngā whakaaro o te tangata. E, e tika tonu ana? Tika, tika. Tika e hoa. Ko, ā, mōhio koe ko te kupu Pākehā nei, ko te lunatic, i ahu mai te kupu luna. Luna. Mm. Nō reira, ā, i mōhio hoki te Pākehā ki te kaha o, o Hina. Mm. Ā, Hina whakamau tai, Hina whakamau kare ā-roto. E rua, e rua. Ko te wai kei roto i te tangata he orite ki, ā, ki te moana. Ina ka haere koe ki tātahi, ka titiro koe ki te moana me te marama, pēnei rawa te kaha o, o Hina, ka tō mai ia i ngā wai o te ao, mai tētahi taha ki tētahi taha. Ana, ka piki a Hina, ka whai te wai o te ao, ka heke haere a Hina, ka tō ia, ka tō atu ia i ngā wai katoa o te ao ki tērā taha o te ao. Nō reira, tō atu, tō mai, tō atu, tō mai. Koirā te mana o, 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 o Hina, o Rona. Mēnā e pērā rawa tana kaha, koia e whakamau tai ana, e whakamau i te tai kei te moana, pēhea nei tātou te tangata i te mea he wai kei roto i a tātou? Kaua ko te wai ā, pēnei i te toto anake. Engari ko te wairua kei roto i a tātou, ko te, ka, ngā kare ā-roto, koia tērā e rāwekeweke ana i te, i, i a tātou te tangata. Nō reira, ko te maramataka, E ai ki ngā kōrero kei au, ka piki, ka heke, ka piki, ka heke. Tē taea te karo, tē taea te pēhea. Nō reira, me mōhio te tangata ki te āhua o te maramataka. Kei te mōhio au ko Tamatea-āio tēnei pō. Nō reira, he, he pai, kei te pai tēnei, tēnei pō, engari, āpōpō, ātahi rā rānei, tae noa atu ki te Paraire, ka āhua raruraru pea, haere i te mea ka raruraru, ka moe korohiko pea te tangata, he wā kare i te tino pai, kare i te tino tau. Kare i te tino tau ngā whakaaro me ngā mahi i te wā o Tamatea. Tamatea-āio, Tamatea-ngāna, Tamatea-kaiariki, Tamatea-tūhāhā. Koinei tēnei rā āpōpō, ā, Taite me te Paraire. Ā, ka, ko te tamatea i roto i te kōrero, ko ngā tamatea o ngā ngaru. Mēnā ka kite koe i a Tamatea i ngā ngaru, ka mōhio koe kei te whenewhene te moana. Ka whenewhene hoki te wairua me ngā kare ā-roto o te tangata i tēnei wā. Ā, kei taku mua ngā e Rangi, tēnā koe. E Rangi, e Rangi, tēnā koe. Ka tika rawa tō ingoa, ko Rangi koe. Ko koe hoki te mātāmua o tēnei waka tupuranga, ā, ki a au ake i ngā kōrero o te ao whetū o runga, ngā mana whetū o runga, ngā tapu whetū o runga. Tēnā koe. Kua rongo ake rā tātou i ētehi tino kōrero me puta mai nei tēnei rangatira o tātou. Mō ngā whetū o te rangi, ngā kōrero a ana tupuna, I tūia rawatia ērā kōrero ki tētehi pukapuka. Ka eke taua pukapuka i ngā tāngata tohunga nei, tae noa rā ki tōna koroua, ki te koroeke o Rangi, ā, nā nāwai ā, ka tau atu ki ngā ringaringa o Rangi. Wākina e Rangi, ko ngā kōrero o roto hei wānga i te ao. Ā, nō reira, kāre i kō atu i tēnei taonga te mihi hei, hei mihi atu ki a koe, hei kōrero atu ki a koe e Rangi. Kua rongo rā tātou i ō tino kōrero me puta. Nā runga i tērā kia tāpiri ake au i ētehi kōrero ā, mō tēnei wā. Ā, tuatahi, e hiahia ana au te kī ā, e te iwi e, te tau 2022 nei, kua whakaaetia e te kāwanatanga ki tū e rā, ei whakamana i te kāuinga whetū o te rangi. Kotahi te rā kua whakaaetia e te Rōpū Reipa, ko rātou te rōpū kāwana i whakamana i tēnei tono. Nō reira koia tēnei ku puare mai, koia tēnei kua puare mai. Nō reira e Rangi koutou ko tō kāhui. A ko koutou tēnei i mahi puku, i puku rā te rae, i puku rā ngā mahi, i mahi puku rā, kia tutuki ai tēnei waenganui. Ki a ai ai Aotearoa Te Waipounamu me ngā piringa whenua ki te whakamihi atu ki te kawa o te rangi, e oti anō tēnei kawa tūturu a tātou. Tēnā koutou. Nō, kua ea tērā e te iwi. Ka mutu, hei tāpiritanga māku ki ētehi kōrero o te tai hauāuru nei, o te anō roto o Taranaki Wanganui. Ko te wā nei o Matariki mō, mō tātou, koia tātou o tēnei, o tēnei pito o te ao, koia tērā ko te wā wānanga. E wā maka, makariri, makariri, e wā kia pipiri ai te tangata. Ā, nā runga i tērā, Kua oki nō ku ngā toʻunga, ku whakatūwheratia mai o rātou ware wānanga, o rātou ware maire, ana ki reira wānanga mai ai, i ngā tapu o, ā, o ngā, o Tuawakarere, ki reira wānanga mai ai ngā kōrero tuku iho, ā, ngā whakapapa, ngā ruruku, ā, ērā kōrero katoa, nā koinei te wā wānanga. Tae noa atu ki mua tata mai o te raumati. Koinei te wā. Ā, ka noho mai i raro tonu i a Matariki, i raro tonu i a Puanga. Ko te puanga mai hoki o ngā whetū o te rangi, koirā te tohu. Ana, kia noho mai ō tātou tupuna ki te wānanga whakapapa, ā, ki te wānanga i ngā pūrākau, ki te titiro ki te taiao. Ērā uatanga katoa, ki te mahi ngā mahi wairua, he mahi, he wā wairua tēnei. He wā wairua ngā wā katoa, engari e, e, e kātū wairua tō tēnei wā, ana ko te wairua tonu, ko te mauri tonu o te wānanga. Nō reira, koira taku tāpiritanga ki ngā kōrero, ana kōrerotia mai nei e taku rangatira e Rangi. Ā, i roto i tēnei wā. Nō reira, konei pea ngā whakaaro nui ki oki nō tātou ki ērā o ngā kātū āhuatanga. Ana ki wānanga ake rā tātou i ērā wānanga. Ā, i wānangatia ai oe e ō tātou mātua. He wā makariri tēnei, ko tau mai anu mātao, ā, nā, ko tā tātou nei mā kawa, kawe anō hoki e uru atu rā ki roto i ngā whare wānanga, wānangatia ai ngā waiata, wānangatia ai, otirā anō ngā kōrero tuku iho. Me te titiro hoki ki ētehi o ngā kōrero me te waianga āere. Koinei hoki tētehi wā hei, he wā pai hei whakairi waiata, hei tito waiata. Nā ēnā mahi katoa, i te mea ka taea e tātou te noho ngātahi, koirā hoki te mahi a ngā mātua e noho ana ki te a i kōmau. E, e āta ai i tēnei kikokiko nei. Nā ka noho ana, ka wānanga tahi me te ai. Ana ka noho rā ki reira. ā, i roto i te pō. Ka tīmata hoki ēnei wānanga i te tō, te tōrerenga o te tōrengitanga o te rā, ka tau te rā, ka tō te rā ki tōna rua, ka tae, ā, kua noho mai ngā mātua ki te wānanga. Me te tika hoki o te kōrero e titiro hoki ana ki āpōpō. Ā, e ao ki ngā āhuatanga o āpōpō. Nō reira, koinei ētehi o ngā kawa i kawaina, i, i āpaitūtia e ō tātou mātua i te wā i a rātou. Bueno, koirā iti o ngā kōrero, ā, i kōrero tāpiri noa ki ngā kōrero a tō tātou rangatira a Rangi Mātāmua. Nō reira, e tino koa ngā ngākau o ki te rongo ake ana koinei tonu te tau, ana ka tū mai ai, ā, ko te rā whakanui, ā, puta noa te motu, puta noa te motu, ā, ā, i te kāhui wetu o te rangi, otirā anō i te tou ou, ā, o te ao Māori. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ko te wāhanga e wai ake nei, ā, koia tēnei ko te reo a te tama wahine. Ā, e kōrero ana tēnei wāhanga mō te reo a te tama wahine, e kōrero ana mō ngā ta'a e rua, e aha ngā pōiri, ā, o ngā ta'a e rua, ā, ko te ta'a manuhiri me te ta'a tangata whenua. E oti anō he pitopito kōrero te wai ake nei, kāti ake, ā, me aro pū ake rā tātou ki te kōrero. Nau mai e tātou mā ki tēnei te wā anga ki te wānanga, te reo pōiri a Tamawaine. E rua ngā pōiri ka kōrerotia e au i konei. Ko te ta'a au kāinga ka ta'i, ko te ta'a ki te manuiri wakaeke, ka rua. Te wā anga ki te au kāinga. Tūmarangaranga ngā au kōmirimiri o te ūkaipō e takoto nei. Wā toro atu ki ngā au o te runga o te raro o te mua o te muri. Ngā au amorangi ngā au amokura o te motu kua au mai nei e, kua au mai nei e. Te tā ki te manu iri. Tēnei te karanga atu rā ki ngā kōmurimuri au o runga i ngā waka o runga ana mai i ngā maunga, o roto ana mai i ngā papakāinga. Kia tū mai ai, kia tautika mai ai. Tūonoono atu rā ki te marae o te iwi rangatira o tēnei takiwā e, o tēnei takiwā e. Nā, kei te kite atu i roto i tēnei wānanga, Kua karanga te au kāinga ki ngā au o te au kāinga tonu, kia maranga. Kua karanga ki ngā au o te ūkaipō o te au kāinga kia tū tika, kia maranga, arā, kia piri atu, kia tōia mai oki ko te manuiri. Arā, ko ngā au o te manuiri, ā, ka tōia, ka kūmea mai, ka kūmea mai ki te au kāinga. Ko tā te manu iri, ka karanga ki ngā au o ngā waka, ka karanga ki ngā au o ngā maunga, o ngā iwi kei te waka eke ana. Ko taua rite. Ka karanga ki ngā au kia tautoko i a rātou, te manu iri, i a rātou e eke nei me te mea nei, ko taua au, ei tautoko i ngā hononga ki te au kāinga. Nō reira, Koinei tētehi āhuatanga o te pōiri. Ka tukuna mā te au a te au kāinga me te au a te manuiri o te motu e kōrero, e mihi, e whakaonoono. Koirā ngā kōrero mō tēnei wā, i a tā, tēnei tā tātou nei wānanga. Tēnā koutou, Pai Mārire. Ā, ka titiro ake rā tātou, ā, bueno, ka oki kōmuri ake tātou ki ngā kōrero i puta i a Te Aroa. Āna, e tia nei e au tō ngā ta'a e rua, ta'a tangata whenua, ta'a manuhiri. Āna, kei te, ā, kōrero koe ki ngā au, ki kōrero tēnā au ki tēnā au, āna, me te kōrero kaua o te tangata, engari ko ngā au ki ngā au, te au o te manuhiri ki te au o te au kāinga. Ana ka kotahi ngā au, ka wānanga ngā au, ka tangi ngā au ki ngā au, ana ka kōrero ngātahi, kōrero hononga. Nō reira, koirā tētehi o ngā mahi a ngā tūpuna i reira, e karanga ana ki te au, te au o tō kāinga nei ko koe te manuhiri, te au o tō kāinga nei ko koe te tangata whenua, ana ka tahi, ka kōrerotia, ka kōrero tahi koe ki ngā au, ā, ki kōrero te au o te au kāinga, ki kōrero te au o te manu, o te au o te manuhiri, ana, ki a, ki a rāua anō. Ana, kai reira, kai reira a tētehi hononga, nē, tētehi hononga e kōtuitui ana, e ere ana, ā, i te manuhiri ki te tangata whenua, te tangata whenua ki te manuhiri. Nō reira, tino pai, ā, ērā o ngā whakaaro o ngā kuia o mua. Kua tikina anō rā, ko te taiao ana hei, hei mana. Koia hoki te mana, nē, ko te taiao tonu. Nā, ka tukuna atu rā ko te au hei kōrero anō ki te au. Ana, koinei ētehi o ngā whakaaro o tātou mātua e whakaaro pūtaketake mai ai, ā, nō te ao, ā, ō tātou mātua. Mea pai hoki te rongoa ki ngā kupu e kōrerotia nei, ā, e, e, e aroa ki tātou. Ana, e, e waka, e whakawānui rā te whakaaro. E whakawānui rā te whakaaro ka taea e te tiki atu i te au. Ka taea te whakakōrero i te au, ka taea te au rā o ngā au rā, ā, te whakapapatahi ki a rāua, ka taea e ngā au rā te kōrerorero ki a rāua, ana, te tangi, E te maioa, te maioa, ērā mea ēnā e maioa ana ngā au ki ngā au i te mea, koirā hoki te mahi, nē, koirā hoki tētehi o ngā kawanga a te reo a te tamawahine. Koirā tērā wāhanga e tātou mā. Kāti ake au i konei, ā, mō tēnei wā, ā, e wai ake nei e tātou mā, arā, ko te wāhanga ki, ā, ki tā tātou nei tau parapara, tau parapara poto ā, i tēnei wā. Nō reira, ka, mā witi kau atu rā tātou ki te tau parapara te wai ake nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Heoi kia tau mai rā tātou, kia mauri tau mai rā tātou ki tēnei wā o te tauparapara. Ko te tauparapara i te uakanga tai o tēnei o ā tātou wānanga, āna, he, he tauparapara poto, e koro ana mō Matariki, ana ka rewa i te pae. Ana, koinei tētehi o ngā kōrero, ā, e āhua rongonui tonu tēnei kōrero, engari kei roto i ngā, ā, i ngā karakia hoki, ā, o te mātonga o Taranaki, ana, e kōrero ana mō, mō Matarika ka rewa i te pae. Ko Tūraukawa tētehi tupuna e kaha, ā, kōrero ana hoki, ā, mō, mō Matariki me tana reo, ā, rewanga, rewanga ki te pae, ā, e tohu mai ana i te tou ou. Ā, koia tēnei ko Matariki, ā, i runga i aku kōrero i mua rā, ā, ko te wā wānanga tēnei. Ā, nē, nō reira ka tīao, ka tūramarama mai, ā, te kāhui Matariki, ā, ki runga ki ngā wānanga. Ka tahi, ka rua, ko te wānga ki ngā i'i, ko te kāhuinga o Matariki, ā, koia rā tērā, ana hei i'i i ngā wānanga, ana e wānangatia ana i roto i ngā whare wānanga. Ka tahi, ka rua, tēnei hoki te wānga ki te rironga o ngā mate kia hoki tonu atu rā ki te pūtahi nui o Matariki. Nā, ki taku mōhio mai te pūtahi nui o Matariki ka rere tōtika atu ki te pūtahi nui o Rehua. Ki te pūtahi nui o Rehua. Nō reira, koinei a ēnei kōrero e āngai ana tēnei tau a ko te poto. Nā, kia kōrero ai mō te poto, ehara i te mea me roa ngā tauparapara. Nā, e te take i kī ai tēnei wāanga, ā, ko tēnei wāanga ko te tauparapara, engari ko tēnei wāanga, ā, mō Matariki e kōrerotia nei, i konei e karakia kē, e karakia kē. Nā, e āta ana mai, e mihi ake ana ki te rewanga o, Mata, o Matariki ki te pae, ā, e kōrero ana mō te tauau Māori, e kōrero ana mō te tauau, e kōrero ana mō te wā ka uaki mai ngā tatau o te wānanga. Kāre hoki ngā tatau o te wānanga e uaki i ngā wā katoa. Nā, kei te kōrero kē au mō te rohe o Aotea, otirā nō te rohe o Taranaki Wanganui. Kāre uaki i a te tau, oki. Nē, kei ngā wā e tika ana e uaki e tūwera mai ai, e tūwera mai ai. Nō reira, koirā te āhuatanga. Nō reira, nō reira, ei, ei, ā, whakaaro anō, oti anō ai tāpiritanga anō māku, ā, e karakia kē tēnei, nē, e whakamihi ake ana ki ngā tātai whetū o te rangi. Oti anō mō tēnei wā o te tau, arā, te aranga ake o Matariki. Nō reira, koia tērā. Koia rā tērā e te iwi. Kāti, te wai ake nei i tēnei wā, ā, i tā tātou nei wānanga, ā, o Pupuke te wānanga, Korimako o Taranaki tēnei te pā o atu nei, ā, koia tērā ko te wā ngā whakamutunga ki te pā. I tēnei pito, i tēnā pito rarau ai e. I tēnei pito, i tēnā pito rarau ai e. He aha kei taku puku e ngunguru noa nei, he pāho nō roto noa iho ai. Nā, e pao tēnei nō roto nō iho ai, nō roto i a au. Ana, ka oatu, ka tukuna atu rā ki runga i a koutou. Ko tēnei pao kua rongo kē koutou. Engari taku, te pai o te pao nei, e kōrero ana mō tētehi pito me tētehi pito. Nei roto i te nuinga, te nuinga o te waka whakamahia tēnei pao i te wā ka, ā, kei roto koe i tētehi ui, e noho ana i te pae, ā, ka kī Ana ko te taha tangata whenua me te taha manuwiri kua oti. Kua oti ngā taha te kōrero. Ana kua tau kē ngā kōrero, nō kua mauri taua kona. Ana ka paongia mai ko tēnei. Ana ko te tētehi pito, ki tētehi pito, nā te pito manuwiri me te pito tangata whenua e kōrero. Kua oti, kua oti ngā mahi. Oti nō ko te pito, te, te kaupapa kōrero o roto, te pito. Nā ko te pito o te tangata tēnei. Koira ki te ūnutanga. Ko te pito koia hoki te ara tāngaingai, te iho, e ono ana i te tangata, i te tamaiti i a ia i te, te kōpū o tōna waeine, ana ki tōna waeine, ki tōna ūkaipō. Ne? Na ko taua rite i tēnei pito, i tēnā pito, ne, kei te kōrero mō ngā pito, kei te kōrero mō te pito ora ki te pito mate, kei te kōrero te pito o te tangata ora ki te pito o titi atu tangata ora. Koira kē te māpuapua me te ōunutanga mai o tēnei pao. Nē, kei kō noa atu i te kōrero mō tētehi taha ki tētehi taha, kei te kōrero mō te pito o te tangata ka tūhono atu ki te pito o tētehi atu. Nē, nō reira koira, koira te, koira te ngako taketake o roto ana mai i tēnei kōrero mō te pito. Nō reira e waka uiui, e waka piri, e waka kotahi, ā, i ngā tāngata kei taua wā i, kei taua ui, kei taua wānanga tonu atu rā. E hononga tāngaingai te kōrero. Kāti au i konei e tātou mā, ka pai rawa atu ki a au te tuku, te toa kau ake ana i ēnei o ngā kōrero ki tātou. Kia tau tonu ngā manaakitanga o te mauri ora ki runga i a koutou katoa. Kia hoki anō au ki taku maunga, ki te maunga Tītōea ki Taranaki. Ka tikina atu e au, koia tēnei, ko te, ko te mana tonu o tērā o ngā kawa karakia, arā, nō te tūī o te rangi, ā, koia tērā ko te Pai Mārire ka tuku atu au, ka mea, ki runga, ki raro, ki waho, ki roto, e rire, rire au, Pai Mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai.